Hea eesistuja, head kolleegid! Ma proovin suhteliselt lühidalt teha, proovin umbes 10 minutiga hakkama saada. Pealegi me oleme siis sarnase, aga mitte sama eelnõu juba varem ka esitanud, aga kuna üks argument nende kõrgharidusõppesse puutuvate eelnõude tagasi lükkamisel on olnud alati see, et HTM-i poolt tuleb mingi tervik lahendus, mida aga pole tulnud siia maani 2,5 aasta vältel. Siis on loomulik reaktsioon ikkagi selle uuesti esitamine, pealegi pole mingit tähtaega ju enam üeldudki. Ja parem on pool muna kui tühi koor. Eesti kõrgharidusõppes on siis rida põhimõttelise probleeme, mida on tunnustatud juba mitu aastat tagasi. Esiteks ei vasta ülikoolide poolt ette valmistatavad spetsialistid Eesti tööturu vajadusele, teiseks on kiiresti langenud õppe kvaliteet. Mitte, et ma seda ise ei teaks, ma tean seda väga hästi, aga praegu ma tsiteerin siin Jaak Aaviksood, tsitaat. Tööandjate arvates ei vasta lõpetajate eriala jaotus majanduse vajadustele ja omandatud oskused tööturu ootustele. Seda kinnitab ka lõpetajate palgastatistika. Eestis on kõrgharidusega kaasnev keskmine palgalisa arenenud riikidega võrreldes üks väiksemaid. See oli tsitaat siis. Nii ja kolmandaks on siis toimunud kõrgharidusõppe kiire ingliskeelestumine. Tõsi, viimastel aastatel see enam jätkunud ei ole, esimesel ja teisel kõrgharidusastmel ei ole jätkunud, küll aga doktoriõppes on jätkunud, kus puht eesti keele õppivate doktorantide arv on haridussilma andmetel päris imelikuks jäänud. Ja haridussilm nimelt näitab, et eesti keeles õpib 3 doktoranti. Võibolla on seal mingi viga, ma ei tea. Vaadake järgi, minu arvuti näitab seda. Ja vene keeles õpib siis 4 doktoranti ja vene ja eesti keeles 9. Võite vaadata. Lõviosa doktorantidest õpib siis eesti ja inglise keeles, mis tihti tähendab siis üldjuhul ingliskeelset õpet. Ja kolmandik doktorantidest on siis välisüliõpilased. Ja nagu ma juba... Olen mitu korda öelnud, et neid probleeme on tunnustatud juba mitu aastat tagasi, aga mingeid lahendusi ei ole peale selle, et sellest on palju räägitud. Küll aga on need probleemid siis omavahel seotud, sest need välisüliõpilased, kes eesti keelt selgeks ei saa, peavad minema madala palgalisele tööle ja ligikaudu pooled siin sõltub sellest, et kuidas seda arvutusmetoodikat teha, et umbes pooled siis Eestist lähevad minema ja see tähendab, et see on selle Eesti üldisse hariduse suunatava rahapuuduse tõttu ikka täielik priiskamine, eks ole, et me õpetame teistele riikidele välja tudengeid või spetsialiste ja omasid õpetame mööda. Nii, lisaprobleemiks, mis siis ka viitab õppe kvaliteedi langusele ja õppe mitte vastavusele Eesti vajadustele, on see sooline ebavõrdsus. Et see on süvenenud. Et praeguseks on siis ainult 39% ülikoolides õppivatest tudengitest on siis mehed. Tasapisi ja kogu aeg allapoole läinud. Nii, paljud meesterahvad lihtsalt ei näe vajadust ülikooli minna, sellest on vähe kasu. Ja nii siis meie arvates tuleks siis esiteks ülikoolides tagada eestikeelse õppe jätkumine ja ülikoolid ise deideologiseerida. See tähendab ka kvaliteedi tõstmist ja siis õppe suuremasse vastavusse viimist Eesti nõudmistega. Ja loomulikult ka sellest ei piisa, eks ole, et ülikoolid õigele rajale panna, aga igatahes üks samm õigele poole see küll oleks. Ja nüüd ma siis ehitan selle oma ettekande üles niimoodi, et ütlen eelnõu sätte, siis ütlen valitsuse reaktsiooni sellele ja siis oma reaktsiooni sellele valitsuse reaktsioonile. Nii, et esiteks siis eelnõu paragraaf 1 kohaselt lisatakse kõrgharidusseadusele järgmine sätte, et esimese, teise ja kolmanda astme õppekavade õppekeel on eesti keel või kõrgkooli otsusel võõrkeel, kui see on vajalik õppekvaliteedi või kõrgharidusega spetsialistide tagamiseks ja võõrkeelseks õppeks on olemas vajalikud ressursid.
Võõrkeelsetel õppekavadel õppivate üliõpilaste osakaal ei tohi avalik-õiguslikes kõrgkoolides ja riigi rakenduskõrgkoolides ulatuda esimesel õppeastmel üle 8%, teisel õppeastmel üle 20% ja kolmandal õppeastmel üle 30% vastava õppeastme üliõpilaste arvust. Nii, et siin on praegusele seadussättel on lisatud siis see, et ka kolmanda õppeastme keel on eesti keel ja samuti on lisatud siis protsendid. Nii, valitsus vastab selle peale. Ma võtan kokku, kuidas ta vastab. Vastab esiteks, et doktori õppekavade puhul ongi enamasti õppekeelena määratud eesti ja inglise keel. Ja doktori õppes on mitme õppekeele lubamine vältimatu, et doktori õppe vastaks kokku lepitud kvaliteedi kriteeriumitele. Doktori õppes on tavapärasel auditoorsel õppetööl väike osakaal, sest vähemalt 70% õppekava mahust moodustab iseseidev teadus, arendus ja loome tegevus, mida tehakse ülikooli poolse juhendaja juhendamisel. No, see oli, eks ole, valitsuse vastus. Mina vastan, kõik on õige, aga keeleseaduse paragraaf 26 lõike 4 kohaselt loetakse haridus omandatuks eesti keeles, kui vähemalt 60% õppetööst toimus eesti keeles. Nii, ja nüüd see keeleseaduse säte, mis praegu on juba olemas, lubab siis inglise keele kasutamist õppes kuni 40% ulatuses. Nüüd, kuna meie eelnõus on nii, et puht ingliskeelset õpet võib olla 30% või kuni 30%, siis doktori õppes võib kokku ingliskeelset õpet tulla 56% ehk üle poole. Ja nüüd oleks küll väga imelik, kui sellest ikkagi vähe oleks. Nii, teiseks väidab valitsus, et seaduse tasandil kõrgkoolide, see tähendab avalik-õiguslike ülikoolide üliõpilaskonna koosseisule piirmäärade seadmine ei taga automaatselt õppekvaliteedi tõusu ega suurenda välis üliõpilastest lõpetanud jäämist Eesti tööturule ning kinnitab, et ei näe vajadust välis üliõpilaste osakaalu määra reguleerida seaduse tasandil. Eesti keeles õpetavate akadeemiliste töötajate järelkasvu tagamiseks on halduslepingutes ülikoolidega kokku lepitud eesmärgis, et igas õppevaldkonnas oleks doktori õppe lõpetanute hulgas vähemalt 50% minimaalselt B2 tasemel eesti keelt oskavaid doktorante. Valitsus oli see. Mina vastan. Esiteks peaks olema ikka väga hästi selge, et eesti keele oskus on eeldus Eesti tööturule jäämiseks ja siin korraliku palga saamiseks. Et ei ole nõus sellega, et ta loomulikult automaatselt ei taga kõrget palka, aga ta on eelduseks selle kõrgema palga teenimiseks. Teiseks, eelnõuga ei seatagi üleüldse piirmäärasid üliõpilaskonna koosseisule. Nii et üks ja teine on väitnud ka, et see on nüüd välis üliõpilaste vastane eelnõu. Eelnõu ei tegele sellega üleüldse, absoluutselt mitte. Aga küll aga seatakse piirmäärad sellele, mis keeles õpitakse. Lihtsalt senises suuremale osale välis üliõpilastele tuleb eesti keel selgeks õpetada, et nad, kui tahavad, võiksid Eestisse jääda ja normaalset palka teenida. Väga lihtne. Kolmandaks, see 50% B2 ehk eesti keele tasemega lõpetanud oludes, kus välis doktorante on kolmandik, 33%. No vabandage, see on ikka väga madal nõudmine. Edasi, eelnõu paragraaf 2 kohaselt eemaldatakse siis kõrgharidusseaduse paragraaf 20 lõikest 2 säte, millega on ülikoolide missiooniks seatud rahvusvahelistumise toetamine. Valitsus väidab selle peale. Ülikoolide rahvusvaheline koostöö on ühiskonna jaoks oluline. Piirates võimalusi talentide värbamisel ning uusimate teadmiste ja oskuste importimisele, isoleeritakse Eesti ülejäänud Euroopa kõrgharidusruumist, mis seab takistusi Eesti mõjukuse kasvule rahvusvahelises teadusringluses ja võrgustikes ning võimalustele uutes algatustes osalemisele, muutudes pikemas perspektiivis selgeks arengu pidurdajaks. Nii, eelnõuga ei piirata võimalusi talentide värbamisel, mitte mingil moel. Rahvusvaheline koostöö on aga akadeemilises maailmas ise enesest mõistetav. Vaadake, et see selline säte võiks olla, noh, ma ei tea, ma usun mingi Turkmeenia Kolka ülikooli nagu põhimääruses, et inimesed võiksid ka teiste ülikoolidega koostööd teha. Et Eesti kõrgharidusseaduses sellise säte olemasolu on esiteks alandav ja teiseks täiesti mõttetu. Ülimõttetu, see on ideoloogiline.
Me ei dikteeri näiteks ettevõtjatele, et nende missiooniks on rahvusvahelistumine, sest on nende asi, kuidas nad oma kasumit teenivad. Palun väga, teenigu meie turul, teenigu välisturul. Miks me peaksime dikteerima siis seda siis ülikoolidele, kelle missiooniks on siis edendada teadusi ja kultuuri ja ülikoolide rahvastamisel tuleks ikka arvesse võtta õppe kvaliteeti, mitte seda, et Eesti maksumaksja arvel siis toetatakse rahvusvahelistumist, mida siis kõrgharidus seadus nõuab. Ja loomulikult on ka välisüliõpilasi ja ingliskeelsed õppekavu vaja, aga kes siis sellele vastu vaidleb. Ent siis, kui need toetavad kvaliteeti ja spetsialistide ettevalmistamist aladel, mida Eesti ühiskond vajab, ehk siis, kui need tekivad orgaaniliselt, tulenevad siis õppe, teaduse, meie majanduse vajadustest, mitte aga siis seaduse nõudmise tõttu. Nii, nüüd... Eelnõu kohaselt eemaldatakse siis kõrgharidusseadusest säte, mis nõuab ülikoolide teadus tulemusrahastamise otsustamisele arvesse võtta rahvusvahelise mobiilsuse näitajaid. Valitsus vastab selle peale. Eesti haridusvaldkonna arengukava 2021-2035 seab üheks tegevussuunaks rahvusvahelistumise ja õpirände edendamise eesmärgiga mitmekesistada õpivõimalusi, tõsta hariduse kvaliteeti ja tutvustada laiemalt eesti keelt ja kultuuri. Lühiajalise õpirendi motiveerimine kõrgkooli jaoks soodustab Eesti gümnaasiumi õpetaja valikut Eesti kõrgkooli kasuks, sest rahvusvahelist õpikogemust on võimalik omandada õpingute jooksul. Ja mina vastan ikka seda sama. Õpiränne, vabandust, on vahend. Õpiränne on instrument. Eesmärgina on õpiränne ideoloogiline. Rahvusvaheline õpikogemus pole samuti, ei saa olla eesmärk. Osa tudengid soovib seda, suur osa aga peab aja raiskamiseks. Ma oma kogemuse pealt ütlen, suur osa peab aja raiskamiseks. Ja et seda nõuda siis ülikoolidelt, et see on... Et see ei ole mõistlik, et mõtet tuleks õppida semester paar neis ülikoolides, mis on Eesti omadest paremad ning selle eest, kui tudengid veedavad lihtsalt aega välismaal, ei tuleks ülikoole premeerida. Ja jälle tsiteerin siin Martin Ehalat, mitte et ma seda ise ei teaks. Tsiteerin, hariduse rahvusvahelistumise programmis on 40 miljonit. Suur osa läheb sellest puhtalt üliõpilaste haridusturismile. Eesmärk on, et kõik veedakse Erasmuse vahetusega aega välismaal. Sellise massirände eesmärk ei ole hariduslik. Ja ta jätkab, et tuleks piirduda vaid 10% kõige võimekamate tudengite vahetusega. Üldine ränne on lihtsalt suure rohe jala jäljega meelelahutus. Suure rohe jala jäljega meelelahutus. Martin Ehala. Ja sellega on mu laul õpetada. Aitäh! Suur tänu, hea ettekandja. Teil on rida küsimusi. Mart Helme, palun. Ja aitäh, härra eesistuja. Hea Jaak, äkki annad hinnangu, mis seisu on jõudnud praeguse kõrghariduspoliitika raames meie rahvusteaduste uurimine ja kuivõrd potentsiaalselt praegu esitletud eelnõu siin tooks positiivsed muudatusi. Aitäh. Aitäh küsimuse eest ja jah, et see on väga, väga asjalik küsimus. Ütleme nii, et mul oleks ilma eeltööta ja ilma olemasole või ütleme ilma arvudeta sellele nagu keeruline vastata. Küll aga on täitsa selge, et meie rahvusteaduste finansseerimine ei vasta siis tegelikult meie ühiskonna vajadustele. Et ma lihtsalt toon jälle selle sama Postimehe raamatu granti näite. Et vaadake, et näiteks ajaloolaste ja paljude teiste humanitaarteaduste ja rahvusteaduste tegelevate erialade, ütleme teadlaste selliseks loomingu krooniks on siis monograafia. Nii. Nüüd meie teadusinfosüsteem sisuliselt teeb monograafia kirjutamise selliseks pidulikuks, akadeemiliseks suitsiidiks, kuna selle eest antakse ainult 3 korda rohkem punkte kui ühe artikli kirjutamise eest. Nii, tulles nüüd selle Postimehe monograafia raamatu graandi juurde tagasi,
et sinna on Eesti humanitaaridelt rahvusteadusega tegelevatelt inimestelt ligikaudu 20 kuni 30 korda rohkem taotlusi, kui Postimees suudab rahuldada. See tähendab, et Eestis on võimekaid humanitaarteadlasi, võimekaid inimesi, kes saaksid rahvusteadustega tegelda, aga meil ei ole vastavat teaduspoliitikat, mis sellele siis mingil muel reageeriks. Aitäh! Aitäh! Margit Sutrop, palun! Ja, austatud eesistajad ja lugupeetud ettekandja, minu küsimus puudutab seda arvu, mis te rääkisite doktoriõppes õppivate üliõpilaste kohta, kes eesti keeles õppivad, et see pani teid imestama. Ja tegelikult te ütlesite ka seda, et enamik õppekavu doktoriõppes on lepitud kokku, et need on korraga mitmes keeles. Ja küsin sellist asja, et kas olete teadlik sellest, et tegelikult selline keeleline piirang, kui peaks õppekava olema ainult eesti keeles, ei võimalda tegelikult seal mobiilselt õppida teistes keeltes õppivaid üliõpilasi, kuigi võib-olla nad saaksid omandada osa sellest ainest tegelikult inglise keeles ja see on probleem, mis on magistri õppekavade puhul tekkinud. Et näiteks Tartu Ülikoolis on ka meie oma teaduskonnas loodud kõrvale inglise keelne õppekava magistris, sellepärast, et eestikeelsel õppekaval ei saa võimaldada välistudengitel õppida. Et see tegelikult on statistiliselt näitaks, nagu oleks rohkem ingliskeelseid õppekavu ja ma arvan, et seda ei ole mõistlik teha ka doktoriõppesse. Et kas te jagate ma arvamust selles? Jah, aitäh. Ma saan nagu küsimusest niimoodi aru, et teatavatel juhtudel on siis ingliskeelne õppe on kindlasti vajalik ja seda ei ole siis mõtet mingite protsentidega piirata. Kas ma sain õigesti aru? Ja et juhul, kui seda protsentidega piirata, et see võib siis segada tegelikult teatavatel erialadel õppimist. Kui ma niimoodi aru sain, et siis ma, kui see oli õige arusaamine, et siis ma vastaksin niimoodi, et need protsendid on ju tegelikult kõikide avalik õiguslike ülikoolide kohta ja kõikide riigi rakenduskõrgkoolide kohta. Et neid saab täiesti paindlikult erinevatel erialadel siis jagada. Aitäh, et mina ja kui lugupeetud eesistuja lubab, et siis proua Margit Sutrop võiks oma küsimust korraks korrata. Tal on võimalus teiseks küsimuseks. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Austatud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja, et ma usun tegelikult te ka mõistate, et tegelikult kogu see probleem kõrgkoolides, miks järjest avanevad ingliskeelsed õppekavad, on ikkagi sellest alarahastatusest. Ja see algas pärast seda, kui siis viidi läbi tasuta kõrghariduse reform. Aga üks probleem, mis muidugi, ma ei tea, kas te olete lugenud ka seda riigikontrolli raportit, et mulle endale tundus, et viitasite vähemalt eelnus oli viide, et tihti pööratakse tähelepanu sellele, et eks ole, meil tuleb päris palju välistudengeid, aga me ei suuda kuidagi teha nii, et nad jääksid Eestisse tööle, et nad saavad kõrghariduse ja siis liiguvad tagasi oma kodumaale. Aga kuidagi vähe pööratakse tähelepanu sellele, et tegelikult need noored, kes saavad meil Eestis tasuta kõrgharidust, samuti lähevad võõrriiki tööle, et näiteks see toimub arsti teaduskonnas. Et me koolitame, eks ole arste, riigi raha eest, aga kahjuks keegi neist siia tööle ei jää. Et kas teil on pakkuda mingit lahendust ka sellele küsimusele probleemile? Jaa, suur tänu, suur tänu. Et need mõlemad küsimuse pooled on siis olulised, aga ma võib-olla seda esimest esialgu natukene siis korrigeerin. Et vähemalt Tartu Ülikooli teadusprorektor Aune Valk on siis väitnud seda, et ülikoolid ei õpeta välisüliõpilasi mitte raha pärast. Tegelikult on ülikoolide eelarvest ülimal määral raske aru saada, et kas need välisüliõpilased toovad kasu või nad toovad kahju. Et me isegi Tallinna Ülikooli rektoriga plaanisime korral nagu mingit metoodikat välja mõelda, et kuidas, mis alusel seda arvata, aga ausalt öeldes kuigi kaugel see ei liikunud. Nii et seda ei saa nagu niimoodi päriselt öelda. Nii, selle väitega muidugi olen nõus, et see on puhas priiskamine, kui me käsitleme neid välistudengeid
sellistena, et kes tulevad Eestisse, eesti keelt ei omanda, õpivad inglise keeles ja lahkuvad uuesti Eestist. Et see on nendes oludes, et kus meil oli 10 miljonit õpetaja streigi ajal nagu raha puudu, et see on isegi noh, groteskne. Nii, mis nüüd puutub siis meditsiinitudengitesse, kes siis välismaale siirduvad, et siis see eelnõu sellega ei tegele. Küll aga on noh, ilmselt üheks lahenduseks võiks olla siis see, et kui riikide vaheline kokkuleppe, et kui nii-öelda üks ta puha, missugune teine riik soovib siis seda spetsialisti, kes on Eestis hariduse saanud kasutada, et ta siis maksab selle haridusraha kinni. Et Eesti ja Soome vahel see seda võrd, et noh, kuidas olta jälle, noh, kontrastne ei ole, aga kõige, noh, kuidas öelda, globaliseerumise kõige õiglasemad viljad väljanduvad näiteks selles, kui Zimbabwe, mis on maailma üks kõige vaesem riik, Zimbabwes hariduse omandanud meedikud ostetakse üles Ameerika Ühendriikidesse, see on maailma kõige rikkam riik. Aitäh! Auväärt ettekandja, et te ei pahandaks kõigepealt komplimente, et te olete väga hea esineja, aga mikrofon tunneks ennast paremini, kui teda mitte permanentselt liigutada. Ma ei tea, ma ei tea, teda peab poima, aga vormistab poima. Et palve on tõesti neid mitte permanentselt liigutada, aga veel kord. Signe Kivi, palun. Austatud juhataja, lugupeetud ettekandja. Olete selle eelnõu Riigikogu menetlusse annud eelmisel aastal ja seaduse muutmise jõustumisel paragrafis 4 meie ees sätestanud, et käesoleva muudatuse paragraf 1 hakkab kõrgharidustaseme esimesele astmele kehtima 23-24 õppeaastal, teisele astmele 24-25 õppeaastal ja kolmandale astmele 27-28 õppeaastal. Et see on küllalt kiire muudatus ülikoolide vaatest. Aga minu küsimus ongi, et palun tuletage meile kõigile meelde, kui mitu korda olete te samasisulist kõrgharidusseadust muutvat eelnõud siin Riigikogu saalis kaitsnud. Aitäh! Jah, aitäh! Et kõigepealt jälle proovin vastata teie esimesele kommentaarile. Et vaadake need protsendid, mis puutuvad esimesse ülikooli või kõrgkooli esimesse astmesse, et need protsendid on ka praegu kehtivad, et neid ei ole vaja muuta. Ka teisel õppeastmel ei ole vaja muuta. Aga küll aga on vaja muuta kolmandal õppeastmel, mis siis sellel eelmisel aastal esitatud eelnõu kohaselt peaks olema 2027-2028. Nii et mina vastan, et tegelikult see, et see kehtiks ka praegu, kehtiks praegu ka. Mitmedat korda, ma arvan, et kolmandat korda. Ma ei üleüldse ei väida vastu sellele, et ma võib-olla esitan, me võib-olla esitame neid veel. Et ikkagi nii kaua, kuni see standard vastus, et kohe tuleb tervik lahendus, et kui sellele mitte mingit tegelikku reaktsiooni ei ole. Et see ongi meie kohus osutada siis sellistele, ütleme, õigusaktide vigadele ja siis selleks me olemegi siia kutsutud ja seatud. Aitäh! Aitäh, auväärt ettekandja! Rohkem teile küsimusi ei ole.